Абу Айюб ал-Ансарис дуьйцу, Дела реза хила цунна, Делан Элчано элира аьлла: «من صام رمضان ثم أتبعه ستا من شوال كان كصيام الدهر». Рамадан бутт къаьббинарг мила валахь, цул тӀаьхьа Шаввал баттах цо ялх де кхабахь, динна шо кхаьбна санна ву аьлла иза. ТӀаккха цхьаболчеран хаттар хилар ду, делахь а вай 29 марха бен маца нисделла аьлла. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цу хьадисехь муха аьлла: «من صام رمضان», аьлла, Рамадан бутт кхаьбнарг мила валахь аьлла. Цундела Рамадан бутт кхаба а кхаьбна, 29 хилийла иза, 30 хилийла иза. Цул тӀаьхьа ялх де кхаьбнарг аьлла, сийлахь хила волуш волу АллахӀа хӀара суннат денда а ийман лойла вайна, тавфикъ лойла вайна. Диц ма делаш вай кхайкхам: «وإن تطيعوه تهتدوا». Цу Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, вай муьтӀахь хилахь, цо бохург вай дахь, تهتدوا, нислур ду шуна шу. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.